North Korea kɛ bɛ na liam. Cɛ kam ciötdɛ, cɛ kam thurɛdɛ. Mi guɛc jɛ ciɛ wun nɛ kara ro̱ŋ thi̱n bia nyɔl ro̱ŋ bäkɛ nyɔl lat run kɛ Saturday kɛnɛ Sunday bäkɛ nyɔl kui̱ni bäkɛ nyɔl no̱ŋ yɛ live bäkɛ jɛ kä yɛ bäkɛ nyɔl no̱ŋ yɛ live. Mi download jun. Ɛn ɣöö nuäärä ba kɛ luɛŋ kä ba kɛ nä ba kɛ tɔ̱a̱c kä hotel ba kɛ luɛŋ rɛy hotel gat ti kɔn diaal kɔn kɛ marom. Kɛn diaal jäl ni ti li̱w mi ti kɛ dämuɔɔr kɛ ti kɛ nyimuɔɔr mi kuäär mi te kä Jubɛ jäl ram mi ci li̱w. Lakin ca cɛ bi li̱w ɛn tädi mɛ kɛ cäŋ kɛl cɛ bi ku li̱w kɛ ɛn payɛ mɛ. Lakin jäl a janaza. Yes, liaa ɛn ɣöö kidi li̱w. Lakin tɛ liaa nan ca sɛt kɛ ji̱ mi nak kɛ ji̱ kɛ tet kɛ liaa nan li̱w kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ci gua̱a̱dɛ ben ti ti kɛ go̱o̱l. Liaa nan in ci mi ca i̱ sɛt kɛ jɛ nɛɛni kä wi̱i̱ thi̱n. Cɛ ri kɛ dɛl mi ca kɔm mi ca wä yian piny ba ŋur yɔ. Mi li̱p ni gua̱a̱m ba ŋur kɛ jɛ. Thank you, Thomas kä Ethiopia. Cɛ ri kɛ dɛl inan iŋun ni gua̱a̱m ba ŋur kɛ jɛ. So jɛn ta̱a̱ nan te nuɔrä kä Jubɛ. Ku thala bä yɛ bia kä Jubɛ, Jubɛ gɔaa, cɛ gɔaa in Jubɛ. Jubɛ cäŋ ji̱n miskin ba i̱ bär kɛ mac kɛ ba i̱ näk kɛ mac kɛ ba i̱ näk kɛ buɔth ji̱n miskin. Ram mi del ba näk kɛ wal ba muc thämämu ba näk kɛ wun nɛ kɛ kuan kɔn mi̱th kɛ jɛ ba näk ba lueŋ kɛ pi̱w. Nuɔrä ca kɛ näk. Majority nuɔrä ca kɛ na cuɔ̱ŋ kä Jubɛ. Majority nuɔrä kä Jubɛ a na cuɔ̱ŋ. Ni ti kɔn gɔw ni ti cäŋ. Ni ti cäŋ la wek kɛn ji̱ cäŋ cuc ni kɛn mɔɛŋ kɛ tham. Cäŋ wek kɛn ji̱ cäŋ cuc ni kɛn thilä kɛn pi̱w tekɛ rɛy pi̱i̱nä. Gɔw ni kɛ kɛn ni kɔn te kä Jubɛ. Ji̱ cäŋ ti kɔn te rɛy cäŋ. Gɔw ni kɛn kɛn ni ti kɔn te kä Jubɛ. Mark my word. Ni ti kɔn te rɛy cäŋ. Gɔw ni kɛn kɛn ni ti kɔn te kä Jubɛ. Bi ram mi te kä Jubɛ wä gɔw ni kɔn ɛ kɛ wä te ni rɛy city ka i̱ jɛ. Gɔw ni nɛy ti kɔn a cäŋ wi̱i̱ hotel a ji̱n nyal a ji̱n wut a ji̱n ciek a ji̱n ŋu wi̱i̱ hotel a ji̱ ram mi ci li̱w. Nɛy ti kɔn gɔw ni kɛn kɛ nɛy ti kɔn te kä kɛ nɛy ti kɔn te rɛy cieŋ. A kɛn safe kɛ nɛy ti kɔn te kä kɛm ni kɛn nɛy ti safe. Nɛy ti guɛc kɔ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r a guɛc ɛŋɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r a run kɛn muɔl guɛc kɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r run muɔl ba nuɔ̱ɔ̱r lär kä duɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy kɔn te rɛy cieŋ kɛ nɛy kɔn te kä kɛm ni. That's it. Thil a diɛn mi nyɔak a guɛc nɛy kɔn te kä Jubɛ cakɛ guic. Cäŋ kɛ kuar, cäŋ kɛ gɔrä kɛn, cäŋ kɛ politician ni yäŋ kɛ lɛr kɛ ŋu kɛn ca guic ciɛ ni ti run kɛn muɔl bä jiɛ cuɔ̱ŋ. Cikɛ mi wa tekɛ ni̱n cikɛ ni di guɛc ciɛ bä jiɛ cuɔ̱ŋ run ni kɔn tekɛ Jubɛ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ cäŋ Kuɔth Gar Nya Tuŋ Go̱o̱k, mal mi gɔaa lɔŋ Gar Mal, mal mi di̱i̱t lɔŋ Gar Duɔ̱ɔ̱nä, mal mi di̱i̱t. Thank you for coming. Thank you for coming cäŋ Kuɔth. Muɛŋä kɛ tham. Cäŋ Kuɔth Gar Nya Tuŋ Go̱o̱k, thank you for coming. Na ca kɛ luɛŋ. Ɛn te di duŋ gua̱ndit ɛn ɣöö ram mi ca luɛŋ ni jɛ. Mɛ bi wä ni amath kɛnɛ ɣöö ram mi ŋän ka information ni kakɛ ni jɛ bäkɛ jɛ. Cä jiɔni yɛ cäŋ dan wä ni nɛ gar gua̱ndit. A jɛ ni go̱r kɛ wä dee na pan ni jɛ mi cä lar yɛ kä cɛ ku gɔaa bä. Ca bɛ loc cɛ wi̱i̱ yɛt kä ca loc yɛ ni diaal tɛ kɔn ca information ni intelligent ti lät kɛ piny ku a i̱ ɣöö lät intelligent dä bä. A i̱ ɣöö ji̱ kɛ lät kɛ gɔw kä intelligent ni kɛ lät kɛ gɔw. So ca kuɔ nyɔ dig out bä. Ca wä jiɛk kɛn ɣöö gua̱ndit ca lɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä ŋotdɛ. Ka kulɛ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ca la̱t exactly kɛn kualɛ moc ni na ka lätdɛ kɛn ko la naŋ duɔ̱ɔ̱r kä rɛw. Naŋ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ca la̱t kualɛ moc na ka lät kɛ ba ŋa̱c ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ riɛk ɛ benä. Mëë dan kä Duma Tip. Kä Duma Tip. Mëë go̱o̱r ɣä bɛ tuɔɔk. Tuɔɔk na tɛth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tuɔɔk ma Tip ɛ yɛ li̱w. Kuɛ ja̱ŋ mi jɛ but bɛ kɔn lät kä bɛ ram mi di̱i̱t lät kä duɔ̱ɔ̱r kɔn bɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r la tɛth ɛ temperature ran ɛn ɣöö bɛ kɔn jiɔ ram mi di̱i̱t cɛ li̱w kɛ ram mi di̱i̱t ɛ banä. Banɛ kulɛ ŋɛ̈ny, banɛ kulɛ puaar, banɛ puaar, banɛ wä ŋɛ̈ny emotionally, emotionally bɛ duun mi lät bɛ wä lät. Cɛ jɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ma Tip ɛ cɛ li̱w cuɔ nööŋ kä li̱tha cuɔ ma Tip ɛ cɛ li̱w. Ɛn ɛ cu na diaal riɛr ɛn Jubɛ ci na dee da̱w ɛn Jubɛ. Kuɔ ma Tip ɛnɔ tɛ duel wal kä Nairobi. Ca ku luɛŋ ɛnɔ. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ ma Tip ɛ bɛ li̱w. Lakin guɛc kɛ temperature nuɔɔrä bɛ tëëdi mi wee li̱w ma Tip. Bi nuɔɔrä bikɛ riak di kɛ liaadɛ. Thank you Gaduɔn, thank you, thank you Kuɔr Kuay, thank you. Go̱o̱r kɛn ɛ wun ɛnɛ ɛ ba na tɛth ɛ kɛn ɛn wun ɛnɛ ɛ bɛ wädi. Cuɔ ma Tip cuɔ na sɛt kɛ jɛ. Cu na dee nyieny kä Jubɛ kɛ Duma Tip. Kɛ ca sɛt ɛ ma Tip. Mëë ca guic kɛn cɛ leth ɛn Duma Tip. Ci na wä luäk na Gat Macar ko ram ɛ luäk na Gat Macar cɛ dee mar ɛn Jubɛ ta̱a̱ thi̱n. Cɛ dee mar ɛn Jubɛ. Ko ta̱a̱ kɛ Jubɛ at the time cɛ nan kä ta̱a̱ kɛ intelligent. Mi kual län yɛ la maluma mä very clear ɛ wun ɛn ɛ ca lät ɛ. Cuɛ dee mar ɛn Jubɛ lap wä kɔn diaal kɔn wär ca rɔ kuɛn kui̱ kɛl kap kɛ ko̱r. Ko mi ma Tip li̱w. Mi a ma Tip kä ma Tip dee na ja̱a̱ŋ. Ca ŋa̱c kɛn i̱ lar ma Tip na ja̱a̱ŋ. So ɛn guɔth ɛmɔ cuɔ ŋu lɛl cuɔ Gat Macar lipɛ kɛn cäŋ wä Gat Macar jiɔ wä käp ni wä kul ni wä daw ni rɛth dhɔaar ma ti bial cakɛ däwäru. Rɛth dhɔaar ma ti däbabä ni ti dhɔr ma ti mänä diydɛ cakɛ däwäru. Kɛ ɣöö go̱rkɛ wä nɛnɛ dee mar kä kɛl in South Sudan. Mi ca guiyɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ wä nɛnɛ bɛ mar a puc in South Sudan ɛ kɛn ɛ ma kuec luɛm mi ja̱a̱ŋ buɔɔr. Cukɛ riŋ Gat Macar, Gat Macar jiɔ, Gat Macar riŋ ni wä joni wä kuli na dawn, wä kuli ma tip dawn. Wä kuli dee ni ma tip dawn, cuɔ dee ni wä kul dawn. Bɛ nyɔk loc jɔw in dee kɔn i̱ ca tekä Jubɛ yɛ nyɔak kɛ remind. 206. 206 wɛ kä 207. 206 wɛ kä 207. Ta̱a̱ kä Jubɛ cä jiɛn ta̱a̱ dee Mɛrkɛ mi jiɛn cä wä Jubɛ cä wä jal kä Jubɛ. Wa yɛ guiy ta̱a̱n tekɛ jɛ. Mëë ca 39 Lɔw ca kɛ käp. 39 Lɔw ram tekä Jubɛ ŋäc jɛ. 39 Lɔw mëë ca kɛ jɛ. Ca kɛ no̱o̱ŋ ɛ dhol kuec Jubɛ cɛ kɛ bɛ nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱rä. Dhol kuec Jubɛ mɔ ca nä. Ca bɛ nä kɛn jam buɔɔr dhol kuec Jubɛ mɔ. Bi Kuoth bɛ yiëëdɛ jakä bi yiëëdɛ lɔ̱ŋ kɛ mal gar mɛ captain. Ca bɛ nä wa bar yɛ ciëndɛ. Finally mëë ca ci duɔ̱ɔ̱r ɔ jɔl kɛ tekɛ 10 years, 15 years wa bar yɛ wä nä. Dhol kuec Jubɛ lätdɛ kɛɛl kɛ Salva ma thok. Kä lätdɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir kä maktab. Kuɔmɛ dan ti kɔn ni ci tekä, te ci kɔn, te kɔn ni ci tekä kä GIS. Warɛgan te kɔn ni ci tekä GIS. Tekɛ kɛ Kiir. Warɛgan te kɔn ni ca käpɛ GIS. Ca kɛ kueŋ kä maktab MI. Kuɛ MI jiɛn dan te thi̱n jiɛn thi̱n thok mi anan ni security mi dan. Kä ram mɛ wä kɛ lar ŋä wurɛ ta̱a̱ yɛ kɛl, ram mɛ kɛ nɔth mɛ wä ta̱a̱ yɛ kɛl. Lakin ka yɛ 39 Lɔw cuɔk jɛ. Cä kɛ tɔw lakin wä gua̱diɛn. Tekɛ thi̱n la go̱o̱r dee kɛ ka̱m raar kä dualɛ kɛ ram nan te mi dee kɛ ka̱m raar. Cɛ rɛ mɛ luɔthɛ jɛ. Kä ram nan thieekɛ kɛ jɛ mi cä kɛ tɔw guäth in tɛth thi̱n. Lo̱w wä bɛ nyuɔth jɛn kɛ tiaŋä guäth mɛnɛ. Kä ŋä luɔthɛ jɛ ram guɛy jɛ ram mɛ dɔŋ derɛ kɛ kɔaŋ warɛgani kä derɛ kɛ ka̱m kumɛ. Ɛ duɔth in luɔthɛ jɛ ram mɔ. So cɛ dhol nuɔrɛ dhol jur lakin luɔthɛ jɛ. Cɛ go̱r bɛ nyuɔth jɛ jɛn kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti a piny wunä mɔ. Ti cäŋ kɛl ti ba na naŋ lo̱o̱kɛ ba na naŋ gua̱th cɛ go̱r bɛ nyuɔth. Ɛnɔnɔ mëë danɛ cɛ tuɔɔ mëë a 39 Lɔw ca käp kä Jubɛ kɛ 206, 207. Cu ma tip cuɛ ŋɛny kɛ ciötdɛ tɛ piny ma tip ba nä. Ɛ ɣöö ba kä 39 diɛn Lɔw in 39 diɛn. Final diɛn, 39 diɛn final diɛn bɛ kul wä kä 40 kot kɛn kɛ 4 lakin 39 diɛn kɛ wä Lɔw wä thuɔk kä 39. 4 diɛn explanation kɛ nuɔrä ba kɛ nä mɛ kual bä nä na 213. Ca wä ba ma tip ba nä. Ba Gatdet ba nä. Ba Taŋginyɛ ba nä. Ba wur in cɔalɛ Mabothɔl ba nä. Ba wur in cɔalɛ Gatwec Duɔl ba nä. And then ba Gat Macar ba bɛ nä finally. Gat diaal dith ba kɛ nä. And then ba Gat Macar ba bɛ nä finally. Tɔtɔ cakɛ gɔrä nɔ. Finally mɛ ya Gat Macar ku thuk nä jɛn gua̱a̱m ba nuɔrä ku nä thi̱n. Mi nan bi na ku yiëëth kɛ nuɔrä kɛ nuɔrä ba lɔ yɛn jiɛ ca Gat Macar nä. Bi na ku yiëëth kɛ nuɔrä. Banɛ rɔ ku rial kɔn ja̱a̱ŋ. Banɛ Uganda nuɔ̱ŋ cakɛ explain kɛn. Kɛ 39 Lɔw kä cä kuën yɛ bä kä cä kuën implementation of 39 Lɔw yɛn nuɔrä. Lɛm ni ɣöö yɛn la wiak wi̱i̱ ni mɛ walɛ mɛ. Kuɛ mi bɛ du gua̱a̱ tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r cia ɛ go̱o̱r gua̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mi bi yɛn nä cia ɛ go̱o̱r la go̱o̱r ni mɛ tuɔɔk walɛ mɛ ŋu mɛ tuɔɔk ci than a dä pɛn go̱o̱r dɛŋ ci ŋu tuɔɔk walɛ lar ci mɛ ŋu tuɔɔk jɛn go̱o̱r kɛ ca go̱o̱r nɛ. Mi kɔɔth jiɛ luŋ mi dee kɔ rial kä. Kɔ la pär kɔn kɛ mɛ tuɔɔk walɛ mɛ. Min diɛ lar yɛ ɛ ɣöö gua̱n di̱t ɛ ba nä ca kueŋ kä implement 39 Lɔw biɛ kän ɛ Kuoth nuɔrä kɛ Kuoth ca jɛn bi gua̱n di̱t kän. Ɣöö Gat Macar ɛ bɛ kän kä Jubɛ ɛn walɛ mɛ kɛ bɛ te thi̱n ɛ Kuoth inan ciɛ ca ɣöö Gat Macar cɛ bi li̱w walɛ mɛ. Ba nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal ca kɛ thuk ɛ näk. Jäl ɛ puɔ̱ny ti yi li̱w. Ɛn ɣöö gua̱n di̱t ɛ ca kulɛ luɛŋ. Kɛnɛ wä nɛnɛ ba nä nä jɛ mɛ ba bar kɛ ba nä nä jɛ mɛ ba wä lɛl di kɛn ka information dɛ ka inɛ jiɛn walɛ mɛ ruac nɛmɛ ca ibi mɛt kɛ jɛ. Ca ibi jiɔŋ nɛ cɛ ŋa̱c gua̱n di̱t ca luɛŋ kä cɛ ŋa̱c gua̱n di̱t ca ba bar kä gua̱n nɔ ca ibi mɛt kɛ jɛ. Ram mɛ käm ŋä malumɛ cɛ kam ŋä lam nuth pan nɛ jɛ. Cɛ jiɔn ŋä nɛnɛ kɔt te nɛ kɛ plan ko cɛ ŋä jiɔ gat tɔaŋ lat mɛ lat yɛ lat yɛ mɛ tuɔk ko jɛn ŋa̱c jɛ ca bi jɛ ko ram mɛ ŋa̱c cɛ lat dɛ ŋa̱c jɛ mɛ ti lɛ tɛ. Cɛ ŋä jiök Gat Tɔaŋ, please, Mister James, mucä kɛ $50 bä rɔɔdä kɛ sim, bä tha̱a̱ŋkiɛn bä kɛ gaat kä kuän. Ɛn ruac yɛ mɛ pay kɛ wä ja̱ $50, ruac yɛ mɛ pay kɛ wä ja̱ $50. Pay kɛ wä ja̱. Kä cä lat ni secret dä, ŋa̱c mi la̱tä. Ma lat nɛ jɛ ma ŋa̱c mi la̱tä. Tha̱a̱ŋkun ba dee dɔ̱ŋ lɛ ŋuan lat kɛ raar ɔ, mɛ a wä bi secret ŋuan cɛ ŋu. Lat dɛ jɛ, ŋa̱c mi la̱tä. Ca bi jɛ kä ca bi ŋa̱c ɛ raan. Kä yio̱o̱k kä yikɛ la jɛ ŋän bä. That's the good thing. Cäŋ wi̱i̱ ciöt ɣä go̱r dɛn tɔ̱ aŋkɛ bi ɣä go̱r kä media ciöt mɛn ɛ ciöt kä bi ɣä go̱r ciɛ bi jɛ cikɛ la jɛ ŋän. Ta̱a̱ kɛ ram mi la jɛ kɛ go̱l. Ku I know ta̱a̱ kä situation ma bey. Mi wi̱i̱ gään ɛn Somalia gään and then ci yio̱o̱k bi lät. Kä mi wi̱i̱ gään ɛn Somalia ɛn diaal bä da̱a̱p ciɛl kɛ amal kɛn diaal jɛ nak kɛ. Ci bi jiɛn dɛn tɔ̱ aŋkɛ jɛ kɛ wɛn ŋa̱diɛn ku I do know my way. Ku ŋa̱c jɛ ta̱a̱ tɛɛr ta̱a̱ ko̱r kɛ ram mɔ ɛŋä kɛ tham. Ɛn ɣöö gua̱ndit ɛ ram mi ca luɛŋ kɛnɛ ɣöö ram ba luɛŋ ni jɛ bäkɛ jiɛn walɛ kɛ run. Ɛn ɣöö cucɛ tɔ̱ di pa̱ny cäŋ dueelɛ cucɛ kɛnɛ ɣöö jɛn yɛ cucɛ gɔaa bäkɛ jiɛn walɛ. Kɛ ɣöö I put myself today kɛ ɣöö bä go̱rä kɛ kɛnɛ run. Ɛn ni da̱rä wä diaal ti bä go̱rä kɛ ɣöö gua̱ndit ta̱a̱n tekɛ jɛ rɛy kal. Kɛnɛ gar ti kɔn in go̱r kɛ ba lät kä duɔ̱ɔ̱r, gar nuɔ̱ri go̱r kɛ ɣöö ɛ ba lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ba näk ja̱a̱ŋ. Na puɔ̱t ka̱a̱ŋ ni bä go̱rä walɛ mɛ ta̱a̱n tekɛ. So ɛ latdä mi Kuoth ɛ ka̱m ŋä kä bä luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ lat mi ci Kuoth ɛ ka̱m ŋä bä luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ yiëë kä diaal kueŋ thi̱n, cɛ yio̱o̱k kä diaal kueŋ thi̱n, cɛ riɛk ciëŋ cɛ kueŋ thi̱n. Bɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Wä nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ luɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wi̱c tekɛ riɛk bɛ luɔ̱ɔ̱n. Ɛmɛ dhɔl tekɛ Libya bal ɛ cäŋ kɛ luɔ̱ɔ̱kɛ. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te riɛk cɛ kueŋ lap riɛkdä. Mɛ bi thilɛ ŋän duɔ̱ɔ̱r, bi thilɛ ŋän duɔ̱ɔ̱r. Kä mɛ bä te duɔ̱ɔ̱r, bä te duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl. So cä bi kueŋ lät ɛ pa̱ny wä nɛ nɛ ɛ bä ruac ni cäŋ. Mëë cä ruac yɛ mëëdan cɛ jɛ wun ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä, muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä ti go̱o̱r wä bä cam. Mëëdan cɛ wä bä cam ni kɛ. Ku tha̱a̱ŋ kun naŋ kɛn wä gɔlɔt. Kä cɛ wä te mum mɛ la, thil mum mɛ lar ni jɛ. Kä thilɛ mum, thil ar ka mɔ lar ni jɛ. Go̱o̱r in bi nuɔ̱ɔ̱rä tëë. Lar in bi nuɔ̱ɔ̱rä tëë. And that's my mission. Rɛy tëëkä dee mi Kuoth ɛ ka̱m ŋä. Lo̱k jɛ nhɔk jɛ ram ɛ ŋuɔk läni dunu. Ɛn raan kä kɔn tëëkä mi Kuoth ɛ ka̱m jɛ mɛ bɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn raan kä kɔn ci Kuoth ɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ku luɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ financial, luɔ̱ɔ̱k ɛ kɛ ruac, luɔ̱ɔ̱k ɛ kɛ gɔ̱a̱r, luɔ̱ɔ̱k ɛ kɛ gɔ̱r ji̱n, anything. Ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ biɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. That's why cä la cäŋ ci disagree kɛ raan ɛ walɛ mɛ run cä nyɔk ka̱p kɛ lɔc ɛ ko̱ ŋa̱c jɛ ɣöö dee gua̱c kɔn raan kä cä lun ɣöö raan mɔ cakɔ jiɛ kɔn jɛ nɔ. Dee gua̱c kɔn jɛ dee kɔ wänä kä ti nyin ŋuan ram mɔ dee kɔ gaa bat cɛ lun ɣöö ram mɔ ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lun ɣöö nɛnɛ ɛ ŋän kɔn jɛ mi cakɔ gaa ɛ is my enemy nɔ. Ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Dee ni gaa kɔn ji̱ dee ni ŋu lel dee ni piɛm lakin wä ben mä näk nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kuŋ thɔŋɔ ni an gaa bɛ bɛ la ni duŋ jäŋä. Ban gaa kɔn ji̱ ban rɔ ban ti ŋuan ban kɛ lat ban ni walɛ mi wɛ ben kä duŋ jäŋä. Ban jal kɛɛl ban rɔ tha̱a̱c ni kɛɛl kɔn ji̱. I don't care ti kä party ŋa̱t, I don't care läri ŋu, I don't care läri ŋu ci lät ji̱n duɔ̱ny ji̱ ti kɛ cio thi cio. Ban wä jal kɛɛl kɔn ji̱ ɛ ban rɔ ɣɔn kɛɛl. Lakin mi wä thuɔ̱n duŋ jäŋä bi jiö mi ci lät ŋa̱ jiɛkɛ. That's it. That's the way who I am. Gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r. Gua̱n di̱t cärɛ mi cä la̱r yɛ. Pal ni rɔ piny kä yɛn ji̱ a i̱ wä go̱r information ni. Go̱r information ni kɔak information ni. Information ni cakɛ jek free kä South Sudan. Information ni cakɛ jek lɔrä kä South Sudan kɔakɛ kɛ. Kɔakɛ kɛ information ni gaat maar ma lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ yɛn ji̱ a i̱ wä wunä ciɛ maar ji̱ a i̱ wä wunä information ni cakɛ jek kɛ ŋän intelligent cakɛ jek kɛ ruac ji̱ naar am ji̱ bar yal kä kɔn a thi̱n kɔn a gui̱dɛ tɛ gui̱dɛ ram a cärɛ mi jiök nɛ kɛ 213 gat kɛl jiök ŋä dɛn tɔ̱a̱ŋ mi wä tuɔɔ mi wä tuɔɔ duŋ jäŋä a kɔn ruac inä tɛ ti nɛ tɛr piny. Gat ma ti nɛ tɛr piny. Gat ma mɔ captain at the time ti nɛ kɛ tɛr piny mi wä tuɔɔ duŋ jäŋä wala bɛn nɛ ni jaŋ. Ti a tɛr piny mi ji̱ duɔ̱ɔ̱k wä tuɔɔ. I̱ jiɔn gat tɔaŋ gat tɔaŋ ji̱ wuni mɛ cɛ liŋ jɛli rac ji̱ na cɛ jiɔn cɛ ŋu ji̱ wä di ben di kɔ bä na ɣɔn gat kä wurɛ di kɔ wä UNMISS. Ala bä wä jɛn wä UNMISS ciɛ tëë kɔn ɛ tɛr piny. Cikɛ ci gua̱a̱r yɛn thil tëë kɔn jiɔn ŋä ti la muc ŋä thurɛ rɛy na wurɛ jɛ tuɔɔ yɛn jiam ni la bia rap la ŋuat wuni yɛn go̱o̱r rɔ thur nath. Kä jiɔn kɛ wuni wä gat kɛ Jubɛ ba na thin ja̱a̱ŋ la di jɛn ɛ kään tuɔɔ ni kɛ 2012. Ko cɛ jiɛ information wunä Jubɛ bi ko̱o̱t tuɔɔ thin wä gat. Wutɛ ni tɛr piny wä tuɔɔ bɛn ni ja̱ŋ. A jɛn tanɛ jɛn takɔ thin kɔnɛ gaat maarä ji̱ a i̱ wä jiök kɛ ji̱ a i̱ wä wunä information ni kɔl kɛ wa ŋäcnɛ luɔtdɛ ŋäcnɛ wurɛ bɛn nɛn ŋäc information ma tenɛ rediɛn tenɛ rediɛn tenɛ rediɛn ji̱ am tenɛ rediɛn ŋäcnɛ luɔtdiɛn. Kä ti rediɛn kä ni thuɔ̱k ciɛ jek kä ca lär ji̱. Ɛn in thuɔ̱k ciɛ jek kä ca lär ji̱ ti kɛ kɛɛl. Bɛ kulɛ wä jiɛ ŋän dɛŋ kä ji̱ ŋän ta̱a̱nä kɛ Mɛrkɛ mi ni wänɛ mɛ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö giric lätdä. Kä ɛn ja̱ŋ bä kɔɔk kɔn ŋä la wä kɔn wä da̱a̱r rɛy lɔkä bä kɔn da̱a̱k kä Pangak bä kɔn da̱a̱k kä Bintiu bä kɔn da̱a̱k rɛy Jikäny ɛ ɣöö di ɛ ɣöö lä ni yio̱w. Lätdä kɛ yio̱w ɛn ja̱ŋ. Kɔn a kɛ piny ba thil jɛ kɔn nɔnɔ. Ɛ kɔn bɛ kam ŋa ram bɛ ŋun cäŋ ram mama bɛ jiɛ information ladhim bɛ jiɛ bɛ wä go̱r bɛ jiɛ information biɛ pär go̱r lɛ wi̱c muɔ̱n kɛ America mɛ kɔ information. Ŋän ba kɛ bɛ lään kä America mɛ. Ba kɛ bɛ lään mɛ lät kä kumɛ kä Sudan. Kɛ yɛ lät kä Sudan.